Қайырлы таң, қыздар. Біз таңертең тұрып, чай ішіп жатырмыз, қыздар. Біз ішіп алдық, бірақ ерте. Соны айтамын, екеуің не болды? Видеода ұрсып. Таң атпай өйтіп ұрсуға болмайды. Екеуіңка наручникке байлап қою керек, айда, бірге жүреді, ұрыспайды заты. Жүресің, еще как жүресіңдер екеуің, таяжесіңдер. Айда, ана екеуің давай байлап, ащы тыңдамайды екеуің. Амина, мұрды. Давайте, кірінде давай, кухняға. Ойнамайсыңдар да, екеуің жүресіңдер. Кешкеден екеуің ұрыспайды. Жоқ, бол кез. Сендерге наказание. Жоқ, так, айда саңқа өтірік не қылады. Ол екеуің күні бойы сөйлеспей жүрінде бастан сімей ма сендерді? Давай, все, жүріндерді. Ең суғыты кездеспеңдер онда. Сен мақанда қоямыз. Болды ең сөйтіп жүресіңдер. Ең барында да бар, майкөш табағын бақында өттім, кес. Давай, мен түсіріп жүрем. Аңдып жүрем. Ұрыспасыңдар шы, ұрыссаңдар, түнімен қаласыңдар солай. Түнімен қаласыңдар. Иә. Так что давай татуласызды үйреніңдер, иә, Сафико? Иә. Сафико, айтшы. Иә. Қазір отырам қастарында, аңды осыларды бар ғой. Наларым жүрсін, мынау екеуің деген наручникке байлап қою керек бар ғой сендерде. Әне, Сафико айтып жатыр, достар, лайк басыңдар деп жатыр. Екеуі міне енді. Ол жоқ енді, Майкөштің сабағын екеуі орындайтын болады. Оқитынды оқыңдар енді. Төле достар, қарансын мен оқыңдар. Әй, саған маман айтып тұру, қайтала деп тұру, кәм берді, деп сен тексер жіберейін. Өй, сен Майкөш жақ қой. Ай, қайлағаның, соншама балан. Кәм потерліні қара жіберек. Бәрі маладес. Бәрі қайтамыз. Енді сендерге приказ соқты, мамаларың үстіп жүресіндер деп. Сіздер салыш болыш, мен туалетке барыңдар. Бәрі туалетке қалай барасыңдар ал? Туалетке қалай барасыңдар? Жағында. Қойын, кірмей ақ қой. Азаққа кіріп жүр білмейміз. Сапыдай ке, сапыдай ке. Ааа, достар, привет де. Ал, ұлыс қайсы қалды. Ой, бағамын, аяғымен түйіп үлгір батырға, ой, алға. Құтырды сендер, наручникпен жүргендеріңді білді де, құтырып жүр бағамын. Менің құлағымна теппен керек, достар, біз сенбейміз бұларға. Ойбай, қаз сүйіп болғанай, анан шешсе бар ғой екеу, қайбай болай деп тұрғы. Өтің соқ, әне сен көзінен көрттім, Амина. Жоға, мен аңдып жүрем, мағанда не болса кем ол білем. Майкөш, не істеп атсын сен? Ой, Сафико, не істеп атсын? Телефон батырмын. Жазып атырмын? Не жазып атсын? Жүрек салшы, жүрек салшы. Ой, мағам. Жүрек сал. Тұрамын. Ей, мен не істеп, өзден күнәлісінде тұншқаны жүру керек еді, айдан жылына тимін. Жынына тимей жүр. Енді олса ұйықтаймыз ба? Ұйықтайсыңдар. Бірде жатамыз ба? Ия. Если жатам дейінше татуласпасыңдар, осы күні түнде бірге жатасыңдар. Жоқ, амин, құлағымды теппеңдер. Ой, сосында сұр бұлады ғой. Татудай ке. Жоқ, қараттар, Сапикон аларды аңдайын. Жоқ, қазір жинаймыз. Бар енді, Амина, сен кейімін көмектессеңші, ертен образдарына көмектессеңші, әне екеу әлі қырылып жүр бар ғой. Мәкерге орқа бормай сетін. Я. Болды, мәкеуі. Ой, жинақ қыз бадыңдар ғой. Қош енді, сосын жинесін енді. Амина! Нағыздың қолы ауырып тұр ғой. Қош тез. Бәр, привет. Мәкеу әлі. Амина, жүрш.
Niye zaten gurusta mı yatsın da koş? Şah kartan olsun. Ağırandır kızır. Makoş'un 3 kartası varken Safi kugur kujam kette. Lan ne kızım ağam makoş vereyim. Makoş bana padar istedin. Da? Kaydağı? Yazı mı ağam bana ettin o? Kaydağı mı sana padar istedin yok? İki yuktayın yap dursun ama naruşnik ben. Sen bana ettin o Amin'in olsağın. Apayın basak. Ettin sen. Так, на ек қызға нандай тапсырма бердім. Если қазір бір жүзге дейін санайын ба, или елуге дейін санайын ба? Ой, бәне, Абло несін көрсетіп жатыр, короче, обои. Я это я. В общем, суреттер дұрыстап салса, не қылатын мұны? Пинтерстан ашып берші ма, көрші пинтерстан саласын ба? Короче, мынаны таңдайым екеуінде насығайын еш жоқ. Нандай қолыңдаршы ал түрлеріңді, быстро, тез. Молодец, Мәкөш. Ал давай сен. Міне, Мәкөш салш. Сен салш. Кәне, кәне, әмінен. Құқсай ма? Давайте ал. Міне, давайте ал. Салындар, давайте, қыздар. Сен на жаққа неге салып атысың? На жақта, ятысына все болады. Бұл тез, Сафико, нан салатын бұл. Тез. Салымдар күшті ұлттыр. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жетті, сегіз, тоғыз, он, жүзге дейін санайым. Он бір, он екі, он үш, он төрт, өлән өкіт, он бес, он алты, он жетті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, жиырма төрт, жиырма бес. Ең оңай сөйлер, жиырма алты, жиырма жеті, жиырма сегіз, жиырма тоғыз, отыз, отызға келдік әй. Ал, жүз болды, 98-99. Дайынсыңдар ғой, молодец күшті үлгірдіңдер. Короче, қыздар, нандай сөретті бердім, түрі деген, мынандай. Сафико, нандай қылшы, түріңді қылшы, нандай. Нандай қыл, түріңді, тез. Кәне, ал, Мәкөш. Кә, Мәкөштің көрек. Ой, ба, міне, Мәкөштің фотосы. Қыздар, ұқсайды, ұқсайды. Күшті ұқсайды екен. Кәне, ола, сен күде ұқсайды екен. Нау не? Плюс бонус та, у тебя. Күшті керек, күш салады кезді, молодец қыздар. Ұқсап тұрған жоқ, Мәкөшті кітатуласыға. Ұқсасай жек қояды. Сонда сен қыздар қарандаш етеуі субботаға дейін жазады. Қашан келесің, қашан беттесің, ал келсе екеу ұрсады. Қыздар, сендер де туысқандарыңыз сондайсыңдар ма? Сен Мәкөш кішкентайсың ол үлкен. Ей, сен де үлкенсің, кішкене қойуын керексің. Амина, ұқтың ба? Фотоға да бірсіксай. Ал давай салындар, әке мен фото таңдап берейін. Тұратыр, тұратыр. Түйіспеш, Сафико, мен таңдаймын бұл. Қиын берейін ба? Давайте на котик-то. Давай. На котик-то салындар, давайте, қыздар. Нан сал, Сафико. Нан салш? Мен тұм саламайын. Саласын сен, қолыңын келеді. Тұм саламайын. Салаласын сен. Салшы сен, салшы. Короче, қыздар, нандай фото берім, ана қош қиын дейді. Жәреттен ау, ең оңайы. Бастады қыздар. Кәне көрек сен салғаныңды. Мұнау қалай күшті. Мә, өзің салдың ба, әлі заказ бердің ба? Өзің салдың ба? Масқара күшті ғой, а, Сафико? Мамыз, сей бақсақты саған әлі. Күшті екен, мә. Сен ең көрім бейтін қарандаш пен салғатсың? Қансыз бастырым. Давай, жау. Ал қыздар, екеуі мұнан фотоны, наның аты кім еді? Патрик. Патрикті салды, алдавайте көрек. Ой, бай, неше Патрик салыстырғансың? Светик лайфқа тіркеліңдер дейді. Так, что қыздар тіркел кетіндер, қолдап кетіндер. Мөлдір көшіп дейді. Патрик кешір. А, мөлдір кешір дейді. Туф. Босатыңызшы бізді дейді, наручниктан дейді қыздар. Лоқ дейді.
Амина влог топ дейт. А кел сенікін көрек Маконти. Ал Маконти дейді мене. Босат, босат, пожалуйста, пожалуйста дейді. Светик лайф, Патрик дейді, колокольчик дейді, подписка дейді. Маконтиға подписка жасаңдар. Амина влогқа подписка жасаңдар. Так что, қыздар, давайте мына екі қыздың каналына кіріп қолдап кетіңдер. Әр видеосына комментария жазыңдар. Я дұрыс па? Сосын екеуі сендерге күшті қылып тұрсатын болады. Лайк басып, колокольчикті басып, тіркелуді вообще ұмытпайсыз. Дайте, дайте, пожалуйста, босатыңыз. Пожалуйста, если полет, сабақ ұстасын. Қойшпағаны сен о байлақ қойған? Енді болды ұйықтасын, азанда достасын. Анаңызды жынданып отыр. Достасын деп отыр. Точно ма рұқсат бересін ба? Сен о байлақ қойған? Екеуі құшақтасы ұйықтайсыңдар. Иә, ұрыспайсыңдар ғой, анаңызды ұш тесіп отыр. Сен қызын тесіп отыр, айда. Мен қызыма. Давай, все, потом жынданбаңдар. Давайте, қыздар, онда лайк бас кетіңдер. Комментария жаз кетіңдер. Пока-пока.